pasweldo para kadaghiya tattaw nga nakinanggay iti operation Mia ket narugyanan na iti panakaited wenno panakaibunong sadyay konseho ti Barangay Ilocanos Norte, siyudad iti San Fernando, La Union. No sa dinumog abot iti 16,000 pesos iti pasweldo para kadagiti mabenepisyuhan para dagiti 20 katawo iti Barangay Ilocanos sa Norte kang runaan kadagiti nakinanggay iti operation Mia. May palagip nga dagiti 20 ket isuda kadagiti pakabilangan iti volunteer nga nagapumat lang kadagiti na dumadu mga purpurok iti konseho iti Barangay Ilocanos sa Norte. Impakamumpay iti agdama nga Barangay Health Worker Chairman, kinunana nga iti maysa nga tao ket makaawat iti 800 pesos iti tunggal maysa para kadagiti 20 nga nagtanggay iti panaglinisan iti coastal cleanup ken pakaramanumetten dagiti arubayan nga masaknan iti Barangay Ilocanos sa Norte. Base iti report nga nakalap tayo sa Jai kat narugyanan iti panaka-implementar iti magsidalos iti arubayan kadagiti upat nga barangay kang rona iti Barangay Ilocanos Sur, Barangay Katbangen, Barangay Pagdarawan, no sa dino kadagiti nga barangay ket naisangsangayan iti panakasangkat iti operation Mia iti may kadua nga lawas iti bulan ti Oktubre bayat nga naglipas matgarod iti operation Mia iti may kadua nga lawas iti bulan iti Nobyembre. Indolo namat garod dagiti na dumadu mga barangay officials, barangay health workers ken pakaramanumetten dagiti miyembro itagda mga bisi mayor anang idaulo iti daytoy panakasangkat iti operation Mia ditoy siyudad iti San Fernando, La Union ket kagiddan met garodon iti panangidatong da para kadagiti pasweldo nga nakatanggay iti operation Mia. Dito matgarot kinumpirma iti Bombo Radio La Union tagda mga barangay health worker chairman Managan Samuel Eliana iti Barangay Ilocanos Norte. Pinuna nga itatangag damakit adda itinapayan nga 20 katawo nga ikanwino na itudan dagiti sweldo para kadagiti na dumadu mga tattawo nga nagapupay lang iti sabasabali nga purpurok iti nasao nga barangay. Taman denggan ti panakipatang tayo itagda mga barangay health worker chairman Managan Samuel Eliana. Yes, limbag nga oras, Ma'am Shine, kamusta iti panakasangkat iti operation Mia dito eh? Ayos mo sir, kasa-kasa. Kamusta mo ma'am? Kamusta mo dito nag-volunteer ito tanga oras? Okay damot sir, manalinisan mo amin nga buuti ka baybay sa Ilocanos Park. Dapat ba ka dito sa Marsaro nung operation Mia man eh? Dapat di magada kanya iti tropang ang ada kaniti sumarunong for the second batch na operation. Dagiti ba napili yung aduwa pulong volunteer nga nakidanggay iti panagdarusan iti operation Mia. Iso da ba kadi iti mapilin to manen kas parigan? Sa balimat nga batch sir, so sa baliman nga individual. So dagiti nagdalos nga rute iti operation Mia dagiti aduwa pulong katao. So ibig sabihin nagapuda iti sabasabaling purpurok dito Barangay Ilocanos Norte. Huwag sir, ginadayo mo ito rin sa yung mga babalin nga may sa lang iti may sabayan. Pasat man iti panakipatang tayo tagda mga barangay health worker chairman Managan Samuel Eliana. Sigon pa kiniliana kinuna nga oray naglipasan iti mo nga batch ket impasigurado nga dapat iti sumarsarno nga may kadua nga batch sa pundikastakat may kanmet iti tsansa dagiti sanpay nga napili kang roan kadagiti aktas kasapulan iti anay nga tulong. Kabetan na maragragsakan metan dagiti 20 katawo gaputan awat dan daytoy honorarium kang roan dagiti 20 nga tattao nga nakidanggay iti operation Mia ditoy Barangay Ilocanos Norte, siyudad iti San Fernando, La Union. Bombo report na para sa mga Bombo.